Foot News Pulaar, l'interview de Lionel Messi. C'est parti. Antonella et moi, nous nous connaissons depuis l'âge de 6 ans. Depuis tout petit, nous étions inséparables, nous avons été amis pendant un temps, puis je suis parti à Barcelone. Plus tard, avec l'arrivée des réseaux sociaux, je lui ai envoyé des vidéos, des emails, des messages sur Messenger, notre communication s'est intensifiée. Ko fii ɓeyngu makko, ko honno ɓe hiidiri, ko ɗum woni yewtude ɗoo fii muuɗum. O holli wonnama kanko e Antonella, ɓe anndindiri depuis ko ɓe mari 6 ans. Ko ɓe wonnoo paykoy, hari ɓe seedataa, kamɓe wonnoo meilleur ami. Puis kanko o yehi Barça, après ko réseaux sociaux ji ɗin yalti, o naɓani mo vidéo ji, o naɓani mo email, o naɓani mo message ko Messenger. Après yewtere nden sukki hakkunde maɓɓe. Ko non yaari, haa ɓe jombindiri. Antonella ne me laisse pas jouer au ballon avec mes garçons à l'intérieur de la maison. Les paradoxes de la vie. Je gagne ma vie grâce au football, et pourtant, on ne peut pas jouer au ballon à l'intérieur. No yewti ton non souvent ko Kumba laami commandant. Messi holli wonnama ɓeyngu makko Antonella jaɓataa kanko e faɓɓe ɓe joua ballon ka nder suudu. Après o jalli holli wonnama no kirɗi parce que ko ballon woni golle makko. Cependant, ɓeyngu makko permettataa mo jouugol ballon ka nder suudu. Ɗum non kadi fii traitement makko on, ɗon anndi ko wonno paykun hari o sella. No iwri non Newell's Old Boys han o yehi Barça. Messi parle de son traitement et des raisons pour lesquelles il a quitté Newell's pour rejoindre Barcelone. J'ai commencé le traitement à l'âge de 11 ans, c'était un traitement très coûteux. L'entreprise où travaillait mon père a pris en charge une partie des frais, mais même avec cela, ce n'était pas suffisant, car cela coûtait très cher. Holli wondema o fuɗɗi ñawndagol depuis ko mari 11 ans. Voilà. Mais non, frais ñawndagol ngol vraiment har no satti moƴƴa non. Voilà. Baay makko entreprise ko gollayno ɗon ƴettuno partie e frais on. Cependant, hay ɗum ɗon say c'était pas suffisant. Parce que har no satti moƴƴa non. Holli wonde ko fuɗɗi waɗugol test ji ɗin, ko ɗon o fuɗɗi waɗugol traitement. Après, ko ɗon biro makko fuɗɗi traversugol Rosario, yaha haa Newell's, ko club makko formation, fii hendagol mbuuɗi ko ɓe promettunooɓe fii ñawndagol Messi ngol. Cependant, biro makko yahayno han ton, ɓe jonna biro makko 5 ou 10 pesos, ou bien parfois ɓe wi'a mo, duwaaɗo mo jonde mbuuɗi on alaa ton. Voilà pourquoi ma mère était si en colère contre certaines personnes chez Newell's au final. O holli wonama ko ɗum waɗi biro makko moni contre yimɓe goo no ton ka club formation makko Newell's Boy. Wonaa club on tigi tigi o ɓe monani, cependant neɗɗo goo no ton, golloowo ton en particulier, ko on ɗon waɗi vraiment han ɗin piiji ɗin fof feƴƴi, on ɗon sattinannooɓe, han waɗi o iwi ton, o yehi Barça. Vraiment, ko ɗon o seydi e famille makko on, après vie makko on change. Même avant d'aller en Europe et à Barcelone, j'ai déjà grandi avec ces valeurs dans ma maison en Argentine. Le respect, le travail acharné, l'humilité. Holli wonnama kanko avant tan o yaade Europe, Barça, déjà ko wonno ko maɓɓe, o janɗudu e needi, valeur maɓɓe on, needi, humilité, e golle muusuɗe, travail acharné. Mon père travaille toute la journée. Holli wonnama baay makko golle non sumaate ñallal ngal fow, baay makko yaltayno e subaka, hoytiti wo jemma, karan sa wonde ɓe hiidirayno. E dès que baay makko arti, ko honɗum baay makko arta waɗugol? Ko ɗoytugol mo ka entraînement, ou bien yaade makko fii zuugol match. E nder ɗum ɗon non, holli wonnama o yi'i yangiwil ko baay makko yangi kon fof fii ta fus mankan ɓe. Donc non, e dow bawgal Alla ngal, e sabu baay makko, vraiment fus mankanaali ɓe. E nder ɗum ɗon non, kan kadi haray o jangi piiji heewuɗi. Lionel Messi, à propos de son fils Ciro, nous vivons avec les ballons toute la journée. Ciro vient aussi beaucoup au club pour s'entraîner. De mes trois enfants, c'est lui qui aime le plus tout faire. Ciro fait les mouvements spectaculaires et les petites choses. O yewtuno kadi fii fayɓe makko ɓen, o holli wondema ko kamɓe e ballon wuurdi ka suudu. E kumpayko makko ɗo Ciro, ko kankun ɓuri hiɗude e waɗugol piiji ɗin fop. Souvent kankun kun aray ko club ton fii entraînagol. Maanaam, ce qu'il veut dire, ko kumpetun ɗo ɓuri marde talent, ko kumpetun ɗo peut-être o tanƴini remplaçay mo. À Barcelone, tout était spectaculaire pour moi. On gagnait tout, je prenais du plaisir, j'étais heureux, c'était ma place. Ensuite, j'allais en Argentine et c'était tout le contraire. J'étais comme un étranger, ils m'insultaient et le résultat n'était pas au rendez-vous. À un moment donné, j'ai cru que ça n'allait jamais s'arrêter. J'ai dit que je ne retournerai pas en équipe nationale et je regrette beaucoup cette décision. J'ai dit, ça y est, c'est fini pour moi en équipe nationale. On anndi arno e temps hum, vraiment hari mo e difficulté hella Argentine. Je crois que c'était 2014, 2015 ko ɓe woppuno Copa América on deux fois. O ƴettuno retrait makko on hella Argentine. O woni wondema Barça si mo ton, haray mo welti, mo épanoui, ɓe gañoto fow, vraiment haray mo à l'aise. Mais non, so yehi Argentine, c'est tout le contraire. So yehi ton, haray ɓe monanii mo, haray mo fiidi, ɓe yenna mo. En plus kadi hari résultat ji ɗin alaa au rendez-vous, ɗon anndi. Ɓe perdi deux finales, goɗɗum ɗum ñango kanko perdinoo ɓe ratno penalty. Donc non, à un moment donné, sikkuno ɗum ɗon fow feƴƴataa quoi. Vraiment, ko ɗum wi, ça y est, hannde kadi mi hakkiti Argentine. Mais non, haray mo regretti moƴƴo non ngol konngol ɗon. Mais vraiment, ɗon anndi o ittuno ko retrait makko on. Mais après, ko paykoy koy change mo décision makko on, holli wondema non, non, wota o yaw. En tant que capitaine, en tant que grand joueur jo, o waawata accudugol équipe on non. So tawi woni yo akkiti, hannde kadi ɓe waawata yaade finale. Donc non, ko ɗum ɗon fof waɗi han o arti e équipe on. C'est le meilleur exemple, ne jamais abandonner et toujours continuer d'essayer. Au final, c'est ça la vie. Tomber, se relever et réessayer. Holli wondema non parcours makko on hella Argentine ko meilleur exemple wondema ta neɗɗo abandonne. Voilà. Au final, ko ɗum woni aduna on. A yanay, immoɗaa, fuɗɗitoɗaa kadi e baa. Ko non, han feƴƴa. Neɗɗo non, so tawi woni a yangike, yangike waɗɗaa kin fof, a heɓaali ko faalɗaa kon, au moins a regrettata, au moins a wi'ay hoore ma, voilà, mi essayi, mi waɗi ko mi waawi kon, mais voilà, feƴƴiraali no haanirnoo. Mais quand même, mi essayi. On anndi non ce qui s'est passé ensuite, il a tout gagné. Deux Copa América, une Coupe du Monde, un Finalissima. Tout ce qui arrivera maintenant dans ma carrière sera du bonus, un cadeau. Je suis plus que reconnaissant pour tout ce que j'ai pu vivre et accomplir. Je suis profondément reconnaissant. O holli wondema hannde kadi e carrière makko on, ko heɓi o ko bonus. C'est la réalité, il a tout gagné. Ni no accitay. Ko ñande o faala o accitata. Hay gooto wiyata goɗɗum. Hannde kadi ko kala ko gagné, ko bonus. Donc non ko ɗum holli wondema il est très reconnaissant e dow ko waɗi kon fof e ko accomplisi kon fof. Vraiment. Je suis mon premier critique. O holli kadi wondema ko kanko woni premier critique makko, maanaam ko kanko sabotata hoore makko. Woodi matchji heewuɗi ko moƴƴata, hara o jouata moƴƴa, o yiyata, ou bien face à face ji kanko e gardien, o ronka markude, ou bien occasion ji ko ratata. O holli wondema ɗum ɗon fof si waɗi ko kanko attoto taw sabotugol hoore makko. O wiyay kala ko hoore makko, o yennitoto quoi. Pourquoi maanaam, fii honno mi ratani occasion ɗo, fii honno mi waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo. O yennitoto quoi, autocritique. Je dis toujours ça, je n'aime pas vraiment donner des conseils. Je pense que chacun doit vivre ses propres expériences et sa propre vie. O holli wondema kanko toujours o wiyay ɗum ɗon, kanko o yiɗaa donugol conseil, kanko o sikki tun mo bee no doit wuurugol ngurndan mun ɗan e expérience mun on. Voilà. J'aime boire du vin. Sinon, comme toujours, du vin avec du Sprite, pour que ça fasse effet plus vite. O holli wondema mo yiɗi yarugol bière quoi, ou bien comme toujours, bière kañum e Sprite fii tun, voilà, yo nangu hoore nde moƴƴa. Eh, Messi, o fii hoore nde so feeña quoi. Par exemple, ɗo wondema, je ne suis pas un grand danseur. Pour danser, il faut que je sois un peu ivre, sinon je ne danse pas. O holli wondema waawataa amugol. Fii yo amu ko ma o sula seeɗa quoi, sinon o waawataa amugol. Je regarde beaucoup TikTok. J'ai regardé des clips de moi créés avec une IA. Dans l'un d'eux, je me faisais arrêter par la police. En fait, Messi ko comédien jo quoi, c'est un gamin. O holli wondema, kanko mi yiɗi ndaarugol TikTok, moƴƴa non, o ndaara TikTok, moƴƴa non. Voilà, surtout vidéo ji ko ɓe créata avec IA on. Voilà, par exemple, on yiɗi vidéo ji ɗo, kanko e Ronaldo. Ou ko ɓe arrêtata mo ɗon par la police, on yi'i ɗo, ɗi image ji ɗo. Vraiment, Messi ko comédien jo quoi. Quand on gagne un trophée, il y a beaucoup de joie, mais elle est très éphémère. O holli kadi wondema so on gagnike titre, maanaam trophée coupe, vraiment a weltoto moƴƴa non. Mais temps on no raɓɓiɗi. Ko seeɗa ni to hara feƴƴi, ko 2 jours tun, dès le troisième jour hara a fuɗɗike kadi miijagol fii prochain match on. Voilà, ko non kamɓe joueur ɓe match ji ɗin no heewi. Donc non, ɓe okkata on temps ji heewuɗi fii ya profitu ko gañiɗaa kon, vraiment. Et enfin, je pense que je peux parler anglais suffisamment bien pour me faire comprendre et communiquer, mais j'ai honte. En privé, je parle un peu plus anglais, mais devant la caméra, je n'aime pas ça. Dites-vous que Messi, il ne connaît pas qu'il est Messi, quoi. Image makko on, c'est comme si, voilà, il est déconnecté de son image. Wo kanko mo waawi wowlugol anglais suffisamment fii yo faamondir e jamaa on. Cependant, mo hersi, o hersay wowlugol. Ko privé, o yewta anglais, tranquille, nice. Mais ka yeeso caméra, o yiɗaa yewtugol quoi. Sérieusement. Bref, les gars, no yewtirɗon ɗon heewuɓe e mooɗon holno wondema no faala anndugol interview. Interview non no juuti moƴƴa non. Mi suɓu ko ɓuri marde important kon no yewti, parce que no juuti. Donc non, voilà. Hara yewtaali likegol, commentugol e partagegol vidéo Muraadu Moƴƴuɗo. Fournier Pulaar. À la prochaine.